الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъеца гьаб дарс тун букӀаралдасан ккола Жавгьаратут ТавхӀидалъул дарсаздасан, ومالك وسائر الأئمة, ал-Имаму Малик ва гьединанго цогидал имамзабиги гӀакъидаялда хурхарал рукӀа гьел, шаргӀиял ахӀкамазда хурхарал рукӀа гьел, тасаввуфалъул рахъалда хурхарал рукӀа гьел. Гьелъ абуна: كذا أبو القاسم، ай ал-Жунайд ал-Багъдади абун, هداة الأمة, ай гьел ругелгойила уммат жодоца битӀараб нухалде тӀуритӀулел абун. Ва нилъеца байбихьана имамзабазул бицизе, Жавгьаратут ТавхӀидалда хъвараб тартибалда гуро, ай гӀемерисел тӀухьдуз рехсулеб тартибалда, цере рахъарал цере, хадур рахъарал хадур. Гьеб ккана сабаб нилъеца Абу ХӀанифа имам, радияллагьу гӀангьу, тӀуцеве рехсеялъ. Ва хадувехун нилъеца рехсана ал-Имаму Малик, ва нилъеца нилъер дарсги тун букӀана, ай гьесул гӀумруялъул бицулеб бакӀалда. Нилъеца цебехун бицун аралдасан ккола, кинаб букӀараб ал-Имаму Маликил гьиммат, кӀвар ва кинаб къимат гӀалимзабаз гьесие кьураб ва кинаб гьесул хьвади букӀараб, Аллагьги аварагги жиндаса разияб куцалъ. Гьелъ ал-Имаму Маликил мутагӀалим МутӀрифица рехсулелдасан ккола, ал-Имаму Маликица дарс рукъубе бахъидал, нилъеца гъуркьараб дарсида бицухъе, гъос дарс масжидалда цӀалулеб букӀараб, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул рукъубе бахъарабу. Гьеб бахъиялъе гӀиллаги ккола, ай какичури биххулеб букӀун гьесул, унти букӀун кӀвашул, жиндие букӀичӀого жив, шаргӀалъ гӀузру бугониги жиндие, какичури гьечӀеб хӀалалъулъ аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, масжидалда вукӀиз. Гьелъ исламалъул тарихалда жаниб гӀалимзабазул варагӀ-такъва бугезул гӀадаталдасан ккола тӀалибул гӀилм ва гьединанго гӀалимчи кидаго жив какичуриялда вукӀи. Гьелъ жинца гъоб дарс рукъубе бахъидал МутӀрифица бицулеб бу. Ал-Имаму Малик жив вукӀуланила, жиндихъе жиндир жарият, ай хъулухъчӀужу ячӀидал ва жинцаги абун, цинги ал-Имаму Маликида дуда духъе чи рачӀун ругин абун жу цӀехезе, гъос абуланила гъолда гъозие хӀадисищин букьун бугеб цӀехезе яги цогидал масъалабийищин абун. ХӀадисин абидал, ал-Имаму Малик хехго инеги ун, жинца черхги чурун, какиги чурун, бацӀцӀадаб ретӀелги ретӀун, чалмаги къан, бурхатаб бакӀалда гӀодовги чӀун, берцинаб махӀ гьабун хадуб, Аллагьасукьаги хӀинкъун, аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, цеве вугев гӀадинан, берцинаб бахуралъул махӀги гьабун гурони абулароанила, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم абун, гьеб ккола адаб. ХӀакъикъаталда, гъозул тӀабигӀаталъухъги балагьараб заманиялъ, нилъехъги балагьараб заманиялъ нечезе ккараб хӀал бу. Гьелъ абураб ккола ХӀасанул Басарияс, жинда гӀадамал рихьанила, жинда гӀадамал рихьанила, нужеда гъол рихьун рукӀарал анани, нилъедаха гъол, нилъеца абизе букӀарал гьел мажнунал ругин абун, гъозда нуж рихьун рукӀарал анани, гъоз абизе букӀанила щетӀаби ругин абунх. ХӀакъикъаталда, гъозул гӀумру яшав цӀалараб замане чи нечула, жиндаго жив гӀалимчилъун вихьиз. Гьелъ гӀелму кколаро гӀибара цӀали, гӀараб лафз, текст лъай. Нилъеда лъазе ккола чанги востоковедал рукӀи Къуръан лъалел, хӀадисал лъалел, амма чангиял исламияб диналда гьечӀелцин жал рукӀулелъи, гьеб кӀучезе рекъолар. Гьединанго ГӀабдулла бни ал-Мубаракица абулев, жив вукӀанила ал-Имаму Маликида аскӀов. Ва жинцаги хӀадис бицулеб букӀанила аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул. ХӀадис бицулаго, 17 нухалъ гӀакърабалъ хӀанчӀанила гъосдахъ. Цинги гъосда гъоб хӀанчӀараб заманиялъ 17 нуха жиб-жиб нуха кьерги хисуланила гъосул, хъахӀлъунги вахъуланила, амма жинца аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис бици гъос къутӀизе течӀил. Цинги гӀадамал гъосда аскӀуса рахъуниндал жинца гъосда абунила: «Я Аба ГӀабдиллагь», – абун. Гъосул кунья гъосие хӀалтӀизабун, жинда жакъа цо гӀажаибаб жо бихьанила дудасанин абун. Гъос абулеб бу: «НагӀам, уйла, жинца сабру гьабунила гьебщинаб хӀанчӀиялъе, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадисалъул адаб гьабунин», – абухъ. Жакъасеб къуялъ хӀадисин, китабин, суннатин, щибгоцин лъаларел, я ретӀа-къаялъулъ магӀна гьечӀел гӀухьби лъугьула, нецц абула гӀухьбийин абухъ. Гьелъ лъугьула щибго адаб-хатар, хатир гьечӀел лъугьула гаргадиз. Амма машгиталда ккараб къиса буго. Гьаб машгиталда вукӀана Алмахъалдаса ГӀалийин абун херав чи, 96 сон бараб маха жив хварав. Гьаб бакӀалда цевеги чӀун, накабазда чӀезеги чӀун цӀалулан гъос жиб-жиб какда хадуб Къуръан. Дов нахъа вукӀана кӀигояв, вегизеги вегун цӀалулев, вегизевун. Ниж руго гъозда ле, бецинго гӀодов чӀун гьабейин, гьаб машгиталъул адабги цӀунейин, хасго къалъудехун бухдул ритӀи, гьеб адабалдасан кколаро. Аллагьас Къуръаналда хъван букӀиялъ: «Ва ман югӀаззиму шагӀаираллагьи фа иннагьа мин такъвал къулуб», – абун, щив чи вугониги Аллагьас кӀодо гьабураб жо кӀодо гьабун, къибла гьеб кӀодо гьабураб жо, гьеб Аллагьасукьа хӀинкъиялъул гӀаламатаса бугин абун. Цо унтарав чи вугони иш батӀаяб бух. Саламатав гӀолохъанчи хъабахъ гӀадин вегизеги вегун, цинги 96 вугев херав чи адабалда Къуръан цӀалулев вугема ругьунич букӀизе ккелариле. Ав лъугьана цинги жигьадила гьабила добилан бицис. Нилъеда гьел жигьадал рихьана, вацал, гӀемер гӀабдаласул бетӀер ухьуб хутӀана, жигьад щиб жо, жигьад щиб жо иле лъангутӀиялъха, жиги хутӀизеги бу рухьубха. Жиги гӀабдалзаби лъугӀун гьечӀеблъидал нилъер. ГӀабдалзабих, нилъ ру коммунистаз къакъазеги къакъан 73 соналъ къватӀир риччарал чи как базе толаруго рукӀарал. Жакъа хинал машгиталги кьураб маха тёплый полал ругел, мадрасаби кьурма нилъе къварагӀараб щиб бугеб? КъварагӀараб жо бугебиле? Цо-цо чиясе гӀажал къварагӀун буго. ГӀажалха лъикӀлъи хӀехьечӀони квешлъи хӀехьезе кколах. Рагъуца эхетараб жо исламияб дин гуро бугеб. Жигьадалъул нухалда чӀварал чи дагьалу, исламияб дин буго дагӀваталъ тӀибитӀизабураб жо, гьедин гуревани 22-абилеб гьижриялъ авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам накъуллъун 11-12 соналда жаниб Дагъистаналде дугӀатал щвезе рукӀани халкъ исламалде ахӀизе. АсхӀабзабазул кӀудиял резиденцияби рукӀун, ферсазул, румазул гӀадинаб кӀудияб къуват букӀуни гуро, иман букӀун, берцинал тӀабигӀатал, ахлакъал рукӀун, гьелъ гьабуна гъоз гъов. Жакъа нилъ гъусаллъун ругеб махалъ цо жо гьабулел тулел абун, хъатине кквезе гӀуркь гурев, гӀодор лъезе тӀину гуревха. ТӀину гурев, гьа, ахӀданин Палестин, Палестин, щибха ккараб? Бахъараб жо бугеби? Я, бахъизе кканани, гӀадамал рукӀизе ккола, Аллагьасул рукъуре какде рачӀуларел чи ахӀи бан гуруго, гьел гӀадамаз Палестин эркен гьабуларо кидав, церекӀул ахӀделе чӀичӀидилха. Досул психический больницаялда гӀабдалзаби киниг. Исламияб дин буго гӀубудият лагълъи, радакье вахъун кӀиго ракагӀат баларев чияс уммат эркен гьабуларо кидавцин, хасго сордо кӀудияб мах. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ ал-Имаму Маликги, ал-Имаму Маликида релълъаралги балай гъоз кин гӀелму жодоца барччараб, кин гъоз гӀелмуялъул адаб цӀунараб Къуръан-хӀадис букӀиналъ, кин гъоз жодоца гъоб аманаталъул нухалда щвезабураб. Гьелъ нилъеда бихьулеб буго Аллагьасе гӀоло букӀиналъ кинаб гъозда гьоркьоб рукьи букӀараб. Нилъеда бихьула жакъа гӀалимзаби цоцаца чӀвайиле ккун вукӀула, ще, асеги лайла къварагӀун, досиеги лайла къварагӀун. Цинги цо чиясе, кӀиго чиясе, лъабго чиясе цо чӀужу йикьараб махалъ рагъичӀого рукӀула рукӀулиле? РукӀуларо, амма гъозие Аллагь вукьун вукӀана киназего. Аллагь вукьиялъ, Аллагьасде улаго гъол гӀагарлъизеги гӀагарлъана, дуниялалъул рукъуго щинав хӀажичи КагӀбаялда сверухъ сверулев киниги, амма черхалъул рахъалъ гьечӀого рекӀел рахъалъ гъол сверулел рукӀаранани, бусурбаби хӀадисазда бицухъе гъусаал рукӀулароан, гӀучӀ-мичӀир гӀадинасеб, чӀуругоясе шушби гӀадинасеб, чӀикӀаб хӀури дура рукӀулел, дува рихьуниса эхеде гӀурцӀун, гъодинал рукӀулароан гъусааллъун, кагъусаи сайл. Гье, чурхдуздалъун гуро сверизе кколел КагӀбаялда сверухъ, арвахӀаздалъун сверизе ккола, гьелъ букӀула тасаввуфалъул тӀухьдузда хъвалеб, чанги чи вугила рукъу вуго КагӀба жинда сверухъ сверулев вугев, чангияв дува КагӀбаялда сверухъ сверулев вугев заманалъ. Гьеб нилъее къварагӀараб жо, гьединаб диналъ, КагӀба жодода сверухъ сверулеб диналъ, варагӀалъ, такъваялъ жодоца абуна исламияб дин гӀиззат, тӀадегӀанлъи бугеблъун, гӀадамазе букьулеблъун, берцинаблъун, гьел жододаго гьоркьоб гъозда рукьиги букӀан. Нуца халабе цониги адаб те бихьизабе, ал-Имаму ШафигӀияс ал-Имаму Маликил тараб, цониги адаб те бихьизабе жинца жиндир масъалалдехун хилаф доз гьабуниги, Абу ХӀанифа имамасдехун жинца тараб адаб те бихьизабе, ва гьединанго ал-Имаму АхӀмадил бихьизабе, щибго нилъеда батуларо, нилъ цоцаца чӀвайиле ккун вугеб замана, щиб сабаблъун, хъулухъ сабаблъун. Коммунистазул заманиялъ хъулухъал рукӀичӀо, киналго гьадин рукӀана. Гьанже хъулухъал гӀемерлъана, кӀал Аллагь, Аллагь, Аллагь гьел букӀинарищха кинасулго вали шайх гьавун, гурищха? Цинги, амма букьараб жо батӀияб букӀулаха. Букьараб жо батӀияб букӀула. КӀалалъ абуниги, дой лайла юкьуларин абун, гӀамалалъ кинасевги дой юкьулей ятула. Доцо русу дибирлъун тунун цо молодой вас гӀудилаго кӀиго лъагӀелдасан вахъулавги гӀудун, я вац, гьулаго гӀудана, гьанжегӀаги гӀудулев щивазеламу букьулев жо букӀун бугин гъаб. Букьиларищха кабинетги бугунани, кофе абулеб жоги бугунани, дибир имам абун хьвадулел жамагӀаталъул чиги ругунани, халгӀатги ретӀун Шейхул Ислам гӀадин авги чӀун ругунани, гъуваса вахъизе лъие букьулеб, букьулебиле? ГӀадамасе букьулар, гьединан исламияб динги тӀадегӀанлъуларо. Нилъеда бихьулев. Гьелъ гъол имамзабазул мурад гьеб букӀичӀо. Имамзабазул. Лъида ккелебан гьав векалъ чӀехӀе-чӀехӀиял гӀалимзаби контракталги хъван инин цоги бакӀалде дагӀват гьабизе. Гьанже дун улев вуго, пуланаб Ингушетияле контрактги хъван, дие муцӀалъе 200 тысяч кьейилаги амухъ. Гьединан тарихалъ арав цониги гӀалимчи вихьизаван нуцахъ. Вугевила? ГьечӀеблъидалха, цинги нилъедаги доб баябахъ контрактги хъван рагъулел чагӀазеги гьоркьоб батӀалъи букӀизе бугеби? Гьел жал хӀан рукӀарани, асхӀабзабаз цогидаз дагӀват кибеде щвезе букӀанах. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, вацал. Нилъеда лъазе кколеб жо. Ал-Имаму ШафигӀиясда бихьула, ал-Имаму Маликил масжидалда хъван: «Ва ман арада гӀилман нафис», щив чи вугониги багьа тӀадегӀанаб гӀелму къварагӀун, «фальяхуз гӀан ибни Идрис», Ибну Идрисидасан бусейин гьебин абун, ай ал-Имаму ШафигӀиясдасан бусейин абун. Гьанже ШафигӀи имам Маликида аскӀов чи вукӀинарищ мутагӀалимлаги абун. Гъос гъуркь щибилан хъвараб: «Кайфа ла якуну гьаза», гьаб кинилаха букӀулареб, «ва ана тилмизу имам Малик», дун имам Маликил тилмизги вукӀун вугеб хӀалалъ. Имам Маликил тилмизги вукӀун вугеб хӀалалъ. Гьединабу гъозда гьуркьу букӀараб ай рукьи, жакъа нилъеда жиб лъазе кколеб. Гьелъ гьанже гьаб метерсейисла Рамазан моцӀ щвезе бугелъидал, гьабго дарсидаго бицунги тела. ШаригӀаталда жаниб кӀиго куц буго. КӀиго куц буго. Цо куц буго чӀонкъутӀарал далилал 100 тӀил абун, мисалалъе босани, Къуръаналда рехсараб киниг. Гъодинан чӀонкъутӀарал жалазул цониги имамасул хилаф букӀулар. Усул гӀелмуялъул къагӀида ккола: «Ла ижтигьада фима варада фи нас» абун. Ижтигьад гьечӀила чӀонкъутӀараб 100 абун гъолда релълъаралха рачӀарал нусусазулъ. Нусусазулха, Къуръаналъулги хӀадисалъулги текстазулъ гьечӀила. Ижтигьадалъул имамги ШафигӀиги, фуланав ГӀали, ГӀумарги ващатав вуго гъолъулъа, щуго-щуго, анлъу-анлъу, цонигияс ихтияр гьечӀо анкьуйин абизе, ункъуйин абизе, кинасго абула щуго, гурищха, мисалха. Амма гъодинан чӀонкъутӀичӀел жалазулъ бугеб буго ижтигьадиял имамзабазул ккараб хилаф. Гьелъ кӀал кквеялъул масъала гьеб чӀонкъутӀараб хӀукму бугеб жо гьечӀо, чӀонкъутӀараб. Бачулеб хӀадисги: «Суму ли руъяти вафтиру ли руъяти» абурабги хӀадис киназго бачулеб чӀонкъутӀараб гьечӀо. Ще, ШафигӀияз гъолъул магӀна гьабула: «Суму ли руъяти», жиб-жиб бакӀ хал гьабун бихьун кквейин абун, лъабавго имамас абула: «Суму ли руъяти», бусурбаби ругила цо черхалъул мисалалда ругел чи, гьаб бералда бихьараб маха цогидал лугби хадур улел киниги, дуниялалъул рукъу цо бакӀалда бихьанани гӀолин абун. Гьеб лъабавго имамас абулеб жо. ЦохӀо ал-Имаму ШафигӀи арав ккола жиб-жиб бакӀалда бихьизе ккелин абураб. Гьанже нилъеда лъала дица гьаб щиб бицулеб? Жакъа къоялъ ругел гӀалимзабазул легкомысленность баян гьабунха. Дица грубый рагӀи бугониги, ще легкомысленность бугеб? Гьагъаб ижтигьадалъул масъала ккола занияб, чӀонкъутӀи гьечӀеб жо. Къуръаналъул аят буго чӀонкъутӀи бугеб: «Аль-фитнату ашадду минал къатл», фитна чӀваялдаса квеша бугин абун. Гьаб ижтигьадияб масъала зануялда бараб, косвенный куцалъ бугеб, прямой речалдалъун гьечӀеб, гьаб противоречит гьабизе бегьуларо аяталдехун прямой куцалъ бугеб, бичӀчӀулев гури? Гьеб жо лъаларев чи цониги гьечӀо. Яги нилъ рукӀине ккола ШафигӀи мазгьабалда рекъулеллъун, элги рекъуларел щегъул матӀалигӀал хисулеллъидал, Фатави ЧӀухъиялда хъвалеб буго, цохӀо Дагъистаналдаго чанго бакӀалда хисулеб. Нилъеда гӀалимзабазда рекъезе кӀолеб гьечӀунани, нилъ жеги гӀисинго рукӀун, магӀна гьечӀого рукӀун, невоспитанный рукӀун гӀелму цӀаланиги, рукӀун ругунани рес гьечӀо нилъее лъабавго имам араб нухалде инчӀого. Ще, фитнаялъул муцӀакъан, фитнаялъул муцӀакъан, бусурбабазда жаниб цулъи гьабун гъибат-бугьтан дагӀба-рагӀиялдаса рикӀкӀалъун лъалареб жо бугони жаниб? Щеха гьабуларе? Гьабуларо гъов жив-жив чиясе михӀбар хиралъараб мах. Гъов жив-жив чиясе жив шейхул исламлъун чӀезе къварагӀараб заманалъ. Жив-жив чияс дун, ГӀали-хӀажияс пуланаб къоялъ ккун гӀавла, дов пуланав дибирас пуланаб къоялъ ккун гӀавла, асул цебе букӀун, асул хадуб букӀун гӀавла. Гурищха? ГьабсагӀат ниж руго Сириялда 7 соналъ цӀаларал чи, Сириялда руго хӀанафиялги руго дура, шафигӀиялги руго, хӀамбалиялги руго, маликиял лъала ругищ гьечӀищилищ, гӀемерисе малики мазгьаб Африкаялда ратизе бела цо дагьаб къадар. Сириялда жаниб гьаб 2 миллион гурони чи гьечӀеб Дагъистаналда бугеб дагӀба-рагӀи жеги дида бихьараб жо гуро бугеб. Визарату авкъафалъ объявить гьабуна, кинавниги чи вуцӀцӀунги чӀана. Нилъер гьечӀеблъидалха, нилъер жиб-жиб районалда муфтизаби руго. БичӀчӀанищ дуда? Я. Жиб-жиб районалда нилъер муфтизаби руго. Цинги гьелъ буго жакъа къоялъ бугеб балагь, амруялъул бетӀергьабазе ишги тӀамун тун вугунани, гьеб гӀатӀидаб фикъияб масъала къазиги гьабун, дагӀбадизе тӀамичӀого бегьулари, бегьулия бегьуларила. Гьеб хасаватул киналго гӀалимзабазда лъала гьеб. Лъаниги гьезеб гьабизеги гьабуларо гьезеб. Гьезеб къварагӀун гьечӀо гьезеб. ГьечӀо гьезеб, къварагӀун гьечӀо гьезеб. Гьабула гъозгъоб, къасе руйзегӀан кьурананих. Адам нилъер аскӀоб бугеб соседняя республикалда букӀуларо. Же, дуба лъала барзе тавуро имам габур ккун, гурдуниса къватӀиве рехулелъи цо кӀиго малги нахъалъун. Гьебмехалъ дов иштӀикӀ гӀадин чӀула дов, чӀулариле? ИштӀикӀ гӀадин чӀула дов. Гьебмехалъ чӀулев цогидаб мачӀез бегьуларуи? Ниж армиялда служить гьарурал чи, гӀемерисел дивизаби руго служить гьаричӀел чи, аза щиб лъал армия? Дова цо-цо блатной вукӀула, дова вухиз ккулухъ. Вухун хадокӀула нах гӀадинах. Гурищха? Гьанже армиял гӀадинищ рукӀин гьанигих, уйле? Армиял гӀадинах. Жакъа къоялъ тӀад бугеб хӀукуматалъ светский бугониги къанани, дица щибго гӀайиб гьабуларо, ще гурелъидал, нилъеца адабияб куцалъ, берцинаб куцалъ гьаб жо нухда бачулеб гьечӀелъидал, дагӀбадун, къацандун, гьаб, доб, гъоб, гьеб куцалъ. Гьеб буго нилъеда лъазеги, гьединанго бичӀчӀизе кколеб жо, вацал, цо дагь берцинго рукӀизе ккола. Жакъа цояв кӀалъана, молодёжь нилъехъа бахъулеб бугила, наркомания лъабдолъ. БахъичӀого букӀинищ? ГӀатӀид гьабураб масъалаялъулъ гӀалимзабиги рагъийл ругони, рос-лъади тӀукӀа чӀечӀо рукъу рагъиле дагӀбадил ругони, лъималазул щал лъугьине ругел? Щал лъугьине ругел? Цо семья буго, тӀукӀа чӀечӀого рос-лъади дагӀбадил руго. Гьеб семьялъул щал рахъулел? Наркоманал, гьеце цугида, гьеце цугида, нусго батӀияб жо лъугьула. Рахъуларищ? Амма рекъун, берцинаб куцалъ цо кӀалириги къулун бугунани, нагалъун гьетӀун улел рехъен бугониги битӀизабизе бигьа букӀула, букӀуларебиле? БукӀулелъидал. Аллагьас ихлас кьеги, вацал. Гъоб ихлас бу гьаниб букӀулеб жо. Гьаниб букӀулеб жо гуро ихлас бугеб. Гьаб минбаралда диго вахун кьекьерал вагӀзаби гьарун вачӀун жо ихлас гьечӀо. Лъуба рияъ бачӀула лъубах. ГӀужбу бачӀула лъуба. Ихлас буго, радакье вахъун, Аллагьасукьа хӀинкъун, радал бакъанде хвел-хубалъул пикру гьабун, гӀемер Аллагь рехсун, гӀемер аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде салат битӀун. Гьедин букӀулеб жо бу ихлас. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо. Гьелъ гъол имамзабазе гьелъ щвараб жо бугъох. Гьелъ щвараб жо бугъох. Жакъа нилъ гьелде хӀажатал ругех. ХӀажатал ругех. Аллагьас нилъее битӀун бичӀчӀе тавфикъ кьеги. Неца жакъа публикациялда лъуна, 2004-абилеб соналъ нижер кӀал кквеялдасан бугебха кӀалъай. Гьеб ккола 19 соналъ цебех. 19 соналъ цебе. 19 соналъ цереги гӀенеккичӀо, жакъаги гӀенеккуларо, гӀенеккизеги гьечӀо, гьеб куцалъ рукӀизе ру цуявги вачӀун, дол коммунистаз, цинги дол большевиказ, меньшевикал къакъараб киниги къакъан гуроних. Гьелъ абула лъикӀал чагӀаз квешал тӀаде тӀамун нилъ зуриларищ, зулму тӀаса улеб гӀамал гьечӀелъунх. Лъица хӀалавун бугеб хасаватал щуго батӀияб как ахӀиз? Лъицал тӀамун ругел? Я, щуго батӀияб цо как ахӀулеви? Лъица тӀамун ругел гьалх? Гьазе тӀамун тараб балагь щиб бугеб? Яги жалго рекъеха, яги гъура Махачкалалде нахърилълъаха, Духовный фронталде нахърилълъа. Я жалго рекъуларел, я гъура нахърилълъуларел. Аб щиб къом? Я. Щиб къавм абха? КӀудиял гӀалимзаби. Хасавюрт бугила кузница гӀалимов. Гьединабищ кузница букӀулеб? Я. Гьеб жуй кузница. Реццан гӀулби. Дида гьедин кколан Хасавюрт, амма дида батӀайхъа батанавха. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, вацалха. Гьел цо дагь варагӀги такъваги букӀизе ккола, Аллагьасукьа хӀинкъиги. ГӀалимчи вукӀизе бегьуларо, жив сабаблъун жинца халкъ питнаялде тӀамулев чи. Дун сабаблъун халкъ питнаялде улев вугони, шаргӀалъ дида тӀад гьабула дун нахъе ине хӀалтӀуясах. Нилъеца абун буго, ричӀваялдаса кутакаб бугила фитна, гьечӀила? Дица дун сабаблъун халкъ питнаялде тӀамизе бегьили? Бегьуларлъа, хайци бигьа нух бакӀарис ккола. Бигьа нуха. Жакъа дун сабаблъун гьаб бакӀида нахъа питна бугунани, рукъуги вукӀун гьабе хали хӀажав. Гьукъара жо бугова? Я, обязательно гьанив вачӀис ккола хъурщун, анисан, тӀасан, самолета, гурдунисан, муцӀихъан, кету гӀадинан кӀанцӀис кколеви? Я, кколия кколарила? Кколарелъидалха. Дир аб гӀумру ана дун хӀаким вукӀичӀоха. Лъабго суна лъабуна гьанибха, руководитель, алтел дагӀваталъ нужеда лъала Хасавюртал ругезебги гьартун хъалъи вануд ва къватӀив карокаги лъун, лъура хӀалтӀул лъимаз гӀарац бакӀари вукӀане. Попрощайничат гьавуна дун гьанив Хасавюрталах. Гурищ вугех? Дица витӀулев махӀа гваман дун гьардезеги тӀамугейин амх. Ну, гьардезе кканаха лъабго суна, чара щиб? Гьанирги мискинзаби ругелъидал? Я. Гьанирги мискинзаби ругелъидал. Квартале машгитахъ ругел, дибирзабазе гьардараб неца бакӀар кьезе ккола гӀарацха, долех. Дол цо попрощайниказ кьезе кколев кин жал гъуралъ гьорал чагӀазеха гӀарац долех. Кьезе кколел дицагиха. Гьедин ниж руго, вацал. Гьелъ гьаб исламияб дин гьечӀо цӀуяб жо. Гьаб исламияб дин буго къатӀ бугеб жо. КъатӀ букӀизе ккола цӀаларал чагӀазулгиха. Амма михӀбаралалъун гурунани, креслалдалъун гуруни, кабинеталалъун гурунани, авторитет батуларел гӀадамаз гъураса нахъе арама къиматги холел, гьел чагӀаз уммат кидаго эхетуларо. Кидаго эхетуларо. Ал-Имам ШафигӀиясул щиб хъулухъ букӀараб? Амма уммат эхетани, эхетани. Ал-Имам АхӀмаде щиб хъулухъ букӀар, ал-Имам Абу ХӀанифа туснахъалъув гурищ арав кабинет бакӀан гурин амх. Ана гури. Къимат хвараби? Я, хвечӀо. Гьеб жакъа нилъее къваригӀараб жо. Аллагьас гьеб кьеги нилъее. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. Гьеб жакъа умматалъе къваригӀараб жоялдасан. Нилъеца цебехун бицунана ал-Имаму Маликица МуватӀа 40 суналъ хъванила гъох. 40 суналъ, гьелъул лъабго мужаллада кколаха, лъабго том буго гьелъулъ. 40 суналъ лъабго том. 40 суналъ. Цинги нилъер заманиялъ гъо бизнес букӀиялъ, лъабго суналда жаниб 300 том хъвалаще цӀикӀкӀун кьабун гӀаричиз тукабаз гӀарац букӀинарищха? Нилъер заман гьедин букӀула. Цинги, элъиеги мисал бачилица нужее. Нижее дарс кьулаго Дамаск университеталда, нижее дарс кьула учителяс абуна, цуясила Канзул ГӀумал абун тӀехь буго, хӀадисазул хъвалеб 30 томалъул, муцӀруда жани тахӀкъикъ гьавун бугоана, тахӀкъикъ хъвай-хъвай абих, муцӀруда жани. Жинца гъосда мулявац цо том цӀалула кӀуларвищи муцӀцӀин амух. А щиб абураб? Довги хӀадис компьютералда балагьан, гьаб хӀадис, дов хӀадис, гъов хӀадис, гъов хӀадисал листа рикӀкӀун, гӀарацги бусана, малзама абула долахъ. 1500, 2000, 2500 силисги лиралха. Табги хъвана, тахӀкъикъ абунайили габун, муцӀружан кьавмачун хвалше цӀикӀкӀун кьабун, цӀикӀкӀун гӀараца иш гьасех. Я. Ну, качество-мачество, щибабизеха главный жо гӀарац щвех. Амма ал-Имаму Маликица 40 суналъ щегурел гьагъаб куцалъ аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадисазул адаб гьабулев чияс дабгӀаги халтур гьабизе рес буги? МухӀканлъи букӀизе рес буги? Буго. МухӀканлъи букӀизе рес буго. Гьелъ хъвадулев ву тӀухьдузда жаниб хӀадис гӀелмуялъул хӀакъалъулъ гӀемерал тӀухьдул хъванила гъоб заманиялъ, имам Малик вугеб заманиялъ гӀалимзабаз, гъосул МуватӀа гурони тарихалъ нахъе хутӀичӀила, ще, гъос гъоб Аллагьасе гӀоло ихласалъул нухалда хъвараб букӀиналъ. Ихлас ракӀбацӀцӀалъиха. РакӀ кин бацӀцӀад гьавулеб? Самомойкаялъ инигуни, я, ретӀелги чурукавун как базе вачӀиз. Ихлас, Аллагь гӀемер рехсун нилъеца цебе бицухъе. ХӀакъикъи варагӀ-такъва бугел гӀадамазухъе хьвадун, Нилъула аккумуляторалъул зарядка лъугӀармаха, аккумулятор щвезабун бугила, зарядить гьабизейилан абула. Гурищха? Зарядить гьабизеги ккола. Инсанасулги буго аккумулятор. Гъовги мех-мехалъ гъолъулги энергия тӀагӀула. Гъов жив вукӀине ккола энергия бусизе лъалевлъун. Энергияги лъалев гьечӀони, гъосда цохӀо кӀалгаргади гурони, чувствобиги гъосул гьечӀони, щибгоцин щиб Аллагь гъосда лъалев? Лъазе рес бугевила? Щибго гъосда лъаларо. Щибго гъосда лъаларо. Вихьизе вукӀина гъо, къандалъу гӀадинасев чих. Товарный вид бугев. Амма ватизе йохъ, Инхоса ГӀалихӀаяс абухъе, азарго тур-тураб таргьаялдаса тункун гӀарцул цӀураб цохӀо бакьина. Гури бугеб? Азарго тур-тураб таргьаялдасаги. Тур-турал тургьби рукӀиялъ буго жакъа проблемах, жаниб жо чӀоларевх. Тур-турал тургьбих. Гьелъ буго халкъалъе асарги гьечӀеб, цинги ха кагӀан гӀемерал нилъ ахӀданиги чӀичӀиданиги. Цинги гьелъ радал бакъанида вирдалги гьаризе ккола, букьани вирд цӀар лъела гъолда, букьани чӀумал цӀар лъе гъола, букьани букьараб цӀар лъе гъола, сендвич лъе букьани. Гурищха? Букьараб цӀар лъе. Амма радал бакъанида Аллагьасде вуссун чиясул заман букӀиз ккеларищ? Напсалъул ахӀмакълъиялъги гьаглъиялъги махсараде кквечӀого вукӀиз. Гьеб нилъеда лъазеги ва гьединанго бичӀчӀизеги къварагӀаралдасан. Гъолда тӀад шурухӀал руго гьарурал, шурухӀал. Гьел шурухӀалсан ккола Ал-Къади МухӀаммад бин ГӀабдиллагь Аби Бакр бин Ал-ГӀараби Ал-МагӀафири абун чиясул 25 том буго гьелда тӀад хъвараб. 25 том. Нуца халабе, 25 том дагьаб жуйищ буго. Исламалъул тарихалда Аллагьасе гӀоло букӀа жо чӀун хутӀулароан. Гьелъ нуца халабе, ШархӀу Мугьаззаб байбихьана хъвазе ал-Имаму Нававияс гӀумруялъул ахиралда, гӀемер бакӀала хъвалеб бугеб, Аллагь жиндие гӀумру кьунани, гӀумру кьунани, ичӀабилеб томалде щвараб, хваравго ал-Имаму Навави ичӀабилеб томалде щвараб мах. Хадув вачӀарав гӀалимчияс 11 томалде щвезабуна гъоб, гъовги хвана, хадув вачӀарас гъоб щвезабуна фикъиял абвабалха, гъолъул рукӀине ккула киналго гъолги рехсун 20 томалха. Нилъер щив вугеб, цӀуцӀаларав чи хвани, досул хӀалтӀи нухда хутӀула. Ще, досул хӀалтӀуда тӀад авцуясе хӀалтӀи гьабизе букӀуларо, доцо строителазе букӀуларо, кин авцуяс жуца хӀалтӀи гьабизе, ще азул бизнес бугелъидал? БукӀуларо, йохъ. Исламалъул тарихалде гьеб букӀичӀо. Гьеб буго Аллагьасе гӀоло бугеб маха букӀулеб жо. БичӀчӀулев гури? Аллагьасе гӀоло бугеб маха. Нилъ жакъа цо динил гьегам цо жо гьабулелха. Цо гӀисинлъи мукӀуц, ждего цо тукан гьабун, жал гьарун, цо жарича хисул гьарун, цо салуго хӀал гьарун, игрушкаби хӀалелха. Гьеб жо бу жакъа нилъеца хӀалеб жо, нилъ хӀакъикъияб динияб бичӀчӀи лъаялде рачӀичӀебгӀан заманиялъ, варагӀ, такъва, Аллагьасукьа хӀинкъи нилъеца гӀадамазеги бихьизабун, гӀадамазда цере нилъ рукӀизе ру къуйдаса къуйде къуас гьечӀелъун, къимат гьечӀелъун, къадру гьечӀелъун. Ще, нилъеца исламияб дин гурелъидал кӀудо гьабулев гьеб, динияб цӀаралда нилъего напс кӀудо гьабулеб бух. Мисалалъе босани, дун гьанив вачӀулев вуго, дие гӀарац кьулеб бугунанихъ. Яги цӀар бугунани вачӀулев дун гьаниве, я гӀарац, я хъулу цӀар гьечӀунани къалев гьечӀо. Дир Аллагьасе гӀоло кколеб буго? Кколарелъидалха. Аллагьасе гӀоло гьабулеб жо букӀула чӀечӀого хӀалтӀулеб жо, чӀечӀого хӀалтӀулеб жо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо нилъ ругеб бакӀалдасан. Гьанже нуца халабе, ал-Имаму Малик ккола имаму Дарил Гьижра абулев чи. Дарул Гьижра ккола Мадинаялда абулеб цӀарх. Гьанже нуца халабе, живго ал-Имаму Малик, жинца МуватӀа абулеб тӀехь хъварав. ТӀехь хъваравха. Ал-Имаму Маликица абулеб рагӀу халабе жиндирго яцалъул лъималаздехунха. Жиндирго яцалъул лъималаздехун. Китаб сунна, китаб сунна, Коран хадис, Коран хадисила абулев вугеви? ГьечӀо, щибила абулев вугев? Гьос абулев гьадинан. Ва кана ал-Имаму Малик вукӀана, Ал-Факъигь вал Мутафакъигь абулеб тӀехьалда рехсулев вугев. Ал-Имам Малик вукӀана, ва гьува ман гьува яхӀуссу акърабан наси лагьу илал икълали минал хӀадис. Гъов вукӀанила жинца гьесизарулевлъун бищунго жиндие гӀагарал гӀадамал, яцалъул лъималх, хӀадис дагь гьабиялде. والسعي في طلب فقهه, нуж хӀадис зубрит гьабулел рукӀичӀогойила, попугаял гӀадинан. Гъос абула, нужеца гъов хӀадисалъулъ бичӀчӀи тӀалаб гьабен. ХӀадисазда хъвалеб бугелъидал: «من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين». Аллагьасе цо чиясе лъикӀлъи букӀараб маха диналъулъ бичӀчӀи кьулила, кутубу ситтатал рекӀехъе лъазари кьулин хъван бугеби? ХӀадисал рекӀехъе, риваятал лъалевилин хъван бугебила? ГьечӀо, бичӀчӀи гьечӀони щив валъ кьелехъ? فقد قال لابني أخته أبي بكر وإسماعيل, жинца абунила жиндир, цинги ха, яцалъул кӀиявго васасдехун, Аби Бакридехунги ИсмагӀилидехунги, ابني أبي Увайс абулев чиясул кӀиявго вас ха, яцалъул лъимал кколев. أراكما تحبان هذا الشأن, жинда нуж рихьулел ругел гьал хӀадисал данде гьари, хӀадисазухъ гӀенекки, гьеб нужее бокьулелъунха, нужеца тӀалаб гьабулелъунги. Гьанире ун цо хӀадис бусана, досухъа цо хӀадис бусана, гъо цоясухъа цо хӀадис бусана. Гурищха, жакъа цо-цоял гӀадинан, студентал гӀадинан. قال, гъо кӀиясго абулеб гъосдехун, نعم, бокьулилан. قال, гъос абуна: إن أحببتما أن تنفعا به, нужее кӀиясего бокьанани гьеб хӀадисалъ пайда гьабизе нужее. وينفع الله بكما, нуж кӀиясдалъунгун Аллагьас халкъалъе кумек гьабизе, فأقلا منه, нужеца гьеб хӀадис зубрит гьаби дагьги гьабун, гурищха, цинги ха, وتفقها, нуж кӀиявго вукӀайила гьелъулъ бичӀчӀи тӀалаб гьабулевлъун абуха. БичӀчӀи, гьеб жакъасеб къуялъ нилъее къварагӀараб жух. Гьелъ бичӀчӀи гьечӀеб мах чи лъугьула, كمثل الحمار يحمل الأسفار, Къуръаналда хъвавухъе, хӀамил мисалалда вукӀуйла гъо тӀухьдул раччулев, амма жинца баччулеб жо лъаларев, бичӀчӀулев вугила? Щивго лъаларевха. Зубрит гьабулев, щивго гъолдасан жо бусизе лъаларев. Гъов жо бусизе лъазе кканани, гьал беразе нур бугеб киниги чирахъ цун ккани, кинабго жо бецӀлъула, бихьуларо. РекӀеги буго гьединанго нур, инсанас жиб гвангъизабизе кколеб, Аллагьасул рахъалдасан инсанасул рекӀелъе рещтӀулеб, гьеб маха бихьула гъосда жиб-жиб жо жинди-жиндир бакӀалда. Жиб-жиб жо жинди-жиндир бакӀалда. Нуца халабе, тӀуцебесеб къуялъго гьадаб Палестиналъул гьадал гӀадамал хашалатаниги, нахъа гьадал вентиляторалги рухьун дуре руржун улема лъалеб букӀарани дозда нур кьун, гьадаб халкъ бакъизе букӀиги, жодор гьечӀеб къуватги гьадаб балагь доз халкъалде рещтӀизабиланде. Я, гьабиланде, гьабилароанде. Доб заманиялъ дол вентиляторал рухьун руржаразда хадур, нилъералги рукӀинароан, гурищ, Аллагьу акбарилигам ахӀделел. РукӀинанде. Я. А щибха ккара? Дубара цо кӀиго машинада рагъил долги руха, дура чӀаго гӀулухъаби хутӀаразе щваниги дол харалъул къандалъаби. Русги хун, васги хун хутӀарай, чӀужугӀадамалъе киса доб къандалъу щолеб? Щвезарес бугебила? Я, гьеб бакӀалде ккезабуна халкъ, щиб абун? РекӀел басираталъул нур гьечӀолъиялъ. РекӀел басираталъул нур гьечӀолъиялъ. Нилъеда аскӀор ругел 90-й годах ккезарурал кинигиха. Доб махалъги нур бугел ахӀдейил рукӀана, ле, ахӀмакъаб жо гьабуге, ахӀмакъаб жо гьабугейилан, амма дозухъ гӀенеккичӀо. ГӀенеккичӀеб махалъ умумуз абула, балагьана, батана, букарана, хъарсана. Гурищха? Балагьана, батана, букарана, хъарсана. ГӀайиб лъил бугеб? ГӀайиб нилъедаго буго. Нилъее Аллагьас ихтияр кьун буго дин тӀибитӀизабизе. Бокьухъе миллионал руго Америкалда, Англиялда, Франциялда. 100 соналъ цебе абизе букӀарани Америка, Англия, Франциялда 6 миллион, 8 миллион, 5 миллион, миллионал чи рукӀинин абун чи буржилароан. ГӀадамал гӀадин хьвадеха бусурбаби, дол чи къасде руйзегӀан исламалде рачӀина, цинги вопрос решён. БукӀизе гьечӀила? Я. Жакъа Дагъистаналъул халкъ буго, нилъ берцинго хьвадизе гьукъараб жо бугеби? Дун гьукъараб жо буго жакъа машгиталде вачӀизеха. Гьудва къватӀиве хетун вуго чи, хал гьабизеха паспорт бусун, прописка бугищ гьечӀищ вугев къватӀив чӀун. ГьечӀеблъидалха, райха, как бай. Гурищ вугев. Гьеб, вацал, нилъеда жакъа къуялъ гьазе къвараралдасан гьитӀиналъе шукру гьабичӀема кӀудияб нигӀмат Аллагьас кьолар. Аллагьас нилъее битӀун бичӀчӀе тавфикъ кьеги, нилъеца гьанже дарсал Рамазан муцӀ лъугӀараб махалъ цӀализе тойилев щейин абунани, Рамазан муцӀалъ тарахӀал букӀула, гьаб букӀула, доб букӀула, Аллагьас хъваматани нилъеца ал-Имаму ШафигӀиясул гӀумруялдасан байбихьила. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.